Nyob zoo nawb cov kwv tij phooj ywg nawb, kuv nyob xam fob xam cua pab pab txhawb nqa kuv na yom. Ces kuv ua me txaug kawg nkaus li na. Txawm tias cov hlub cov yau, cov niam cov txiv suav dlawg pab pab txhawb nqa kuv los kuv ua me txaug kawg nkaus li na. Hov ntawm no yog kuv moog ua si rua peg Paag Qhuav na yom. Kuv moog ua si rua puag peb lub zog Moob kws puab tseev has tias xwb cav cav zog Paag Qhuav no na yom. Ces lom zem no txaus fuab nti xwb na. Cov kwv tij phooj ywg, kho siab khuav li na. Yus ib leeg xwb ces kho siab kawg nkaus li na. Yus ib leeg moog xwb ces tsi pum qaab yuav has le cas rua nej li os. Mej cov mej nyiam muaj khub nrug mej ua ke moog tsham mab tsham suav, moog nuav le ub. Txawm tias moog dleb moog ze los mej muaj khub nrug mej moog ces kuv ces tsi muaj leej twg yuav nrug kuv moog li na. Kuv ib leeg xwb ces kho siab khuav li na. Ntawm no saib ntsoov txog nram haav ub, lom zem kawg nkaus thiab, ib qhov los lom zem ho ib qhov los puab khawb qos lab vog zab qos lab vog dlawb vog tsim tej ho kuv ces ib qhov los kho siab kawg nkaus li na, cov kwv tij phooj ywg. Tsam no lub sij hawm twb yuav tsaus ntuj na, lub sij hawm twb yuav tsaus ntuj. Cov dlawb paug tsim tej yog puab zab qos ua qos qhuav xwb na cov kwv tij phooj ywg na. Lub tu siab kawg nkaus li os cov kwv tij phooj ywg. Tsam no twb yuav tsaus ntuj es twb yuav los rau teem es kho siab kawg nkaus li na, tsis pom qab yuav hais li cas li os. Lub tsheb maiv mus mus nrab cov lauj na. Kho siab tiag tiag li os cov kwv tij phooj ywg. Mej muaj niam muaj txiv, muaj kwv tij phooj ywg nrug mej ua ke, kuv ib leeg moog xwb, ib leeg moog phua peg lub zog Paag Qhuav xwb, moog kho siab khuav li no xwb nawb.